БатӀинги бацӀцӀинабичӀого. Нилъер батӀиналъулги лъида чуруклъи бугеб, загьиралдаго бугеб гӀадилан. Щиб батӀиналъул чуруклъи, ракӀ чурукав чи. Мисалалъе, цо чиясул рекӀелъ гьагъаб как цоязе рияалъе бала бугонани, показухаялъе бала бугонани, гьас гъуждул чӀикӀкӀун тӀагӀинегӀан какие чурананиги, осугъаб как рикӀкӀине бугеби? ГьечӀи суал нилъеца нилъеего кьезе бегьула. Гьединго гъосугъаб как цо тӀаса ккезейилан бала бугонани, ихласила абураб, ихлас буго рацӀцӀалъи. Мисалалъе, илбисалъул гьечӀеб жо буго кӀиго гӀамал. Долъулъ буго кинабниги 98 гӀелмуги гӀамалги буго долъулъ, ихласги такъваги хутӀизан. Ихлас буго ракӀ бацӀцӀалъи, такъва Аллагьасукьа хӀинкъи. Хал гьабе, диналъул вацал, лаб кӀиябго жо ихлас рекӀелъ гьечӀонани, нилъер доб какил щиб ккезе бугеб? Гьанчи суал кьезе бегьула, доб ракӀ кин нилъеца бацӀцӀине гьабилеб? Долъул кӀалдисан щёткаги бегьун чуризейищ доб чурулеб? Долъие щиб гьабулебила абураб суал букӀине ккола нилъер ракӀалъул. Долъулги ккола, диналъул вацал, ургъел гьабизе, доб чуруклъи рекӀелъа кинда бахъиладан. Дов Абу Бакар асхӀабасул, разияллагьу гӀангьу, доб хиралъи кин ккараб жо? Абу Бакар асхӀабасул иман, разияллагьу гӀангьу, боцанани, гьаб дуниялалъул рокъов вугевщинав чиясул иманги боцанани, Абу Бакар асхӀабасул иман цӀикӀкӀараб буго, сунца ракӀ бацӀцӀалъиялъ. Щайин абунани, Абу Бакар асхӀаб, разияллагьу гӀангьу, довго аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндир рекӀелъе тӀунщинаб жо, жинца Абу Бакар асхӀабасул рекӀелъе тӀунила. Аварагасги абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьесул рекӀелъ лъураб жоялдалъун хиралъанила Абу Бакар асхӀаб. Гьелъ, диналъул вацал, гъоб Абу Бакар асхӀабасул, разияллагьу гӀангьу, рекӀелъ щибда лъун букӀана, цо гъолъул пикру гьабизе ккола. Щайин абунани, гъодинаб ракӀ гьечӀонани, нилъер гӀамал къабул гьабуларелъул. Нужецаго хал гьабе, аварагасул заманалда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо къокъа букӀана. Какги балеб, кӀалги кколеб. Аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вихьулел. Гьалцаго, гьал асхӀабзабадаго гӀадинал бералги ругел, гӀиндулги ругел, гъуждул хӀатӀал сахаб жо релълъараб бугелха. Амма гъозде цӀар мунафикъзаби рукӀана. Гъоб нифакъ, гъозу кверадас гьедон букӀараб жойищ, диналъул вацал, какги баларгел чагӀи? Аварагас абизеги абура, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ищун гъоркьияб бакӀ бугила гьезие жужахӀалъул. Доб буго, диналъул вацал, кверал чури гуро, диналъул вацал. Гьаб жо цохӀо ретӀел бацӀцӀинаби гуро, туалеталде ун рацӀцӀалъи гьаби гуро. Гьанибе рацӀцӀалъийила абунани, кинабго рацӀцӀалъи бачӀуна. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадис гьечӀи, магӀна гьабун тела нилъеца, инсанасда жаниб цо кесек бугила, гьанал кесек. Жиб лъикӀлъанани, сахаб къаркъала лъикӀлъулеб. Жиб квешлъанани, сахаб къаркъалаги квешлъулеб. Гьаб щиб кесек даб, диналъул вацал, буго нилъер? Гъоб буго гъоб инсанасул ракӀ. Нилъер умумулъанго битлъараб жо гьечӀи, кигӀан къачӀа кӀатӀан ретӀел ретӀе гъос, кигӀан вацӀцӀад хьваде гъо, умумуца цо-цо чиясдала махӀцарав чи вугила. Гъоб махӀцин гъосу кисан загьирлъулеб? Гъосу гъоб загьирлъула, диналъул вацал, гъоб ракӀ чуруклъараб мехалъ. Аварагасул хӀадис бугелъул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиб чуруклъанани сахаб къаркъала квешлъулеб, жиб бацӀцӀалъанани сахаб къаркъала лъикӀлъулеб. Гъоб ракӀ чуруклъиялдалъун чуруклъула гъосу кӀалги, квералги, хӀатӀалги, бералги, гӀиндулги, кинабго жо чуруклъула гъосу. Кин чуруклъулеб, диналъул вацал? Доб рекӀелъ бугеб хӀасад досда чиясдехун, инсанасдехун тушманлъи гьаби. цинги инсанасде данде чӀей, гъодинал жал гъосда жиндаго рахъун бажаруларо, гъосул способностал гьечӀо гъодинал. Дол асхӀабзабазул хал гьабе, диналъул вацал. Дов ГӀумар асхӀаб гъосе цохӀо, разияллагьу гӀангьу, дов ГӀумар асхӀабидаса хъачӀав чи щив вукӀарав? Амма доб аварагасде аскӀовеги ун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, доб ракӀ бацӀцӀалъун хадусалалъ, досдаса исламалъе пайда бугев чи щив вахъарав? Бищун пайда бугев чи вуго ГӀумар асхӀаб, разияллагьу гӀангьу. Дов ГӀумар асхӀабила, разияллагьу гӀангьу, хвеялдалъун ислам гӀодулеб чӀечӀила жеги. Додин даража тӀадегӀанав чи вуго ГӀумар асхӀаб. Гьанчи гьададагӀан даража тӀадегӀанав ГӀумар асхӀаб, дов жиндирго, кин абилеб, дов макъамги, дов хвеялдалъун 10 бутӀалъул ичӀго бутӀа гӀелмудал хванила абулев. Гьадав ГӀумар асхӀаб ХӀузайфатул Яманиясда цеве гӀодов вукӀунев вукӀунго. Жиндир рекӀелъ нифакъ бугодан балагьел. Дов гӀодулев вукӀунго. Дов гӀодида ГӀумар асхӀабги гӀодулев вукӀунго, разияллагьу гӀангьу, дос жиндаса бахчула батин доб. Жиндир рекӀелъ нифакъ бугеб гьечӀеб. Гьанчи, диналъул вацал, хал гьабе, ГӀумар асхӀаб гӀадин пайдаги бугев, ГӀумар асхӀаб гӀадин цевеги ккарав, разияллагьу гӀангьу, дос гӀадин исламалъе хӀалтӀиги гьабурав, додин даражаялда тӀадегӀанав вугев дов. ХӀузайфатул Яманиясда цевеги гӀодов кӀун жиндир ракӀ проверка гьабун буго дос. Нифакъ бугодан балагьел. Дов ХӀузайфатул Яманиясда доб гӀелму аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хас гьабун букӀан гури, доб нифакъалъул гӀелму. Бугеб гьечӀеб досда бихьулан доб, хӀатта цо чи вугоинги хванани, дов ГӀумар асхӀаб, разияллагьу гӀангьу, балагьун чӀолев вукӀунго, дос досдаса как балада, дов мунафикъзаби досда ратӀа рахъизе лъалел рукӀун руго. Дов ХӀузайфатул Яманиясдаги, ГӀумар асхӀабасдаги, разияллагьу гӀангьу, цого берал рукӀана, цого гӀиндулги рукӀана. Амма досул хаслъи букӀана, доб рекӀелъ бугеб жо бихьулевлъун вукӀан дов. Доб ГӀумар асхӀабас досда цевеги чӀун, проверка гьабизе ккараб ракӀ, жиндилъ нифакъ бугода, гьечӀода, кинда жиндир рекӀел хӀал буго. ХӀатта ГӀумар асхӀаб, разияллагьу гӀангьу, жиндаго хадув следить гьавулан дов, дос цо къоялъ рещтӀунеги рещтӀун, чол рачӀ къотӀун буго дос. РачӀ къотӀараб чодае рекӀун вуго дов. Досда цӀехон буго ГӀумар асхӀабасде, дуца щайналъул рачӀ къотӀарабин. Дос абун буго, разияллагьу гӀангьуас, жинда цо доб чодаги рекӀун, доб чо букӀунго берцинаб чо. Цо живго цо берцин вихьанин жинда, гьелцинги гъоб жиндего квешезе къотӀанин жинца гъоб. Гьанчи нилъеца кье, диналъул вацал, суал. Кинавго чияс кье жиндего суал. ГӀумар асхӀабидаса, разияллагьу гӀангьу, лъикӀаб жо нилъер щиб бугеб? Нилъеца щиб, нилъеца проверка гьабули доб ракӀ? Доб агьлуялъухъе уни нилъ, доб рекӀелъ нилъер щибда бугодан? Доб гӀелму, доб рекӀелъ бихьулеб букӀин, аварагас нилъеде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бихьизабун тан гури доб. Доб буго хӀакъикъияб рацӀцӀалъи. Доб рацӀцӀалъи гьечӀонани, диналъул вацал, инсан камиллъуларо. Дос какги бала, кӀалги ккола, амма доб рацӀцӀалъиялда тӀад хӀалтӀи гьабизе ккола нилъеца. Доб рацӀцӀалъи гьечӀонани, «Буния дину гӀала назафа», дин рацӀцӀалъиялда бан бугила абураб хӀадисалъул нилъее гӀемер бутӀа щоларо. Кверал чуризеги, цинги хӀатӀал чуризеги, баниялдеги ун рацӀцӀалъи гьабизеги, доб гьитӀинаб лъимадаги лъалеб жо буго доб. Амма доб ракӀ бацӀцӀалъийила абураб жо, долъие хасаб даража къваригӀуна. Долда тӀад хӀалтӀи гьабизе ккола. Вахъинеги ун, бокьарав чиясде абе хадуб чӀухӀи бугила. Гъов чи билагьизе кӀоларо нилъ чӀухӀи бугилан абунани. Мун хӀасад бугев чи вугилан абунани билагьизе кӀоларо. Амма жинцаго жиндего анализ гьабулев чияс къаси вайгулеб мехалъ, жиндир рекӀелъ щибда буго, дов ГӀумар асхӀаб, разияллагьу гӀангьу, додин исламалъе ватаро, дос ккараб жиндего анализ гьабизе, жиндилъ бугода нифакъ, гьечӀода нифакъ, кинда жиндир рекӀел хӀал буго, хисула бугодан. Нилъ щал доб ракӀалда тӀад хӀалтӀи гьабунгутӀизе кканани. Цо чиясда, мисалалъе босанани, инкарги ккун, доб нилъеца ГьитӀихӀинаб лъимаде, цо сон, цо гаргадизе лъалеб лъимаде, гьабсагӀат жеги игрушкаялъ басандила бугеб. Доб лъимаде бицеха цо чияс, хӀакимлъи бугила гьадинаб жо. Цинги, мисалалъе, ялъуни доб лъимаде бицеха, гьаб зоб-ракь бугин гӀатӀидаб жо. Цинги отчет гьечӀеб цӀва бугин. Цинги гьади-гьадинал жал рицеха, доб лъимаде жиндирго игрушкадул гурони интерес букӀунаро, долъул гӀакълу щун букӀунаро добе. Нилъ цо жоялда хадур гъечӀогониланги абун, цо жоялде инкар кквей, гьеб буго чиясул жагьиллъи. Нилъеда бихьизабуна гури, ГӀумар асхӀабас, разияллагьу гӀангьу, доб ракӀбацӀцӀалъиялдалъун досда кӀолеб жо. ХӀатта рузманалда как бала вукӀана, рузман къо букӀан доб, ГӀумар асхӀабица букӀан войско битӀун. МоцӀрол манзилалда нух бугеб бакӀ. Доб войскоялде нахъасан рукӀан тӀаде кӀанцӀула тушман. ГӀумар асхӀабас рузманалда абуна: «Я сарият Жабал, Жабалилан», – абун. Доб гьаниб абураб жо гьал гӀадамазда лъачӀо гъоб щай гъособ абураб. МагӀна щиб? Ле, гъоб сарият, гъоб войскоха, мегӀер-мегӀерила ахӀдан, мегӀералде рахайила. Киналго мегӀералдеги рахун, гъол гъоб гъазаваталда бергьана. Амма дозда рагӀана доб, доб моцӀрол манзилалда. Доб кисан рагӀинабураб гъос? Гъоб буго, диналъул вацал, рекӀел бацӀцӀалъиялдалъун гьабулеб жо. РакӀ бацӀцӀадаб гьечӀонани, инсанасе пайда гьечӀо. Хобалда жаниб гьечӀо пайда, гӀарасат майданалда гьечӀо. ХӀатта нилъеда лъала доб гӀарасат майданалда нилъеде аварагас хӀадис буго кьучӀаб: «Мискъалу заррагӀанасеб рекӀелъ чӀухӀи бугев чи алжаналде жаниве лъугьунарила». Гъоб чӀухӀи кисанда бахъила, лъида цевеги да ГӀумар асхӀаб гӀадин, разияллагьу гӀангьу, лъида цевеги гӀодов кӀунда гъолда тӀад хӀалтӀи гьабиладан, ургъизе заман щун буго. Гъоб батула нилъеда, хӀакъикъаталда хӀакъикъияб рацӀцӀалъи гъоб буго. Гьединго аварагас абун бугелъул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «ТӀугьуру нисфул иман», рацӀцӀалъи иманалъул бащдаб рахъ бугила. РацӀцӀалъи. ЦохӀо кверал чури гуронищ добе кколареб, доб рацӀцӀалъиялъулъе, иманалъул бащдаб рахъ букӀине кканани. Доб рацӀцӀалъиго буго, доб агьлуйила доб рекӀел бихьи бугел. Дозда лъанила, доз нилъеда бихьизе гьабунила, доб кинабниги рацӀцӀалъиялъул ищун кӀвар бугеб, доб батӀин бацӀцӀад гьаби бугила. Гьеб бугила аварагасул доб рагӀиялъулги, доб хӀадисалъул магӀна, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул: «ТӀугьуру нисфул иман», иманалъул бащдаб рахъ рацӀцӀалъи букӀила абураб. Амма доб загьиралъул, хӀатта аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъеда бихьана, хьиталъ как бан бихьизабуна нилъеда. ГӀемер хьиталъ как балаан. Цинги, амма аварагасул камиллъи, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, асхӀабзабазул камиллъи доб лъил букӀараб? Нилъер цинги кин букӀунеб? Цо гьитӀихӀинаб жо жинде цо найжас баханила кканадай лавгонани, инсанасул букӀуна паника. Гъоб найжас бацӀцӀинабулаха, гьебги лъикӀ буго. Амма, диналъул вацал, гъоб жиндир рекӀелъ щибда буго, цинги щиб хӀалда буго. Живго жиндаго чӀелила гъосда ракӀалде кканани, жив гӀадамасухъе ине кколарила. ГӀумар асхӀабасдаса, разияллагьу гӀангьу, цӀакъаб жо нилъерго щибда буго дан, живда исламалъе ватан, довда ватана данги суал кье, дов ккарав ине, жив цинги живго жиндагоги чӀун гьадин рацӀцӀалъи гьабулев чийила ккун батанани хосда. Гьабуларо рацӀцӀалъи, диналъул вацал, живго жиндаго чӀун. Гъоб гьабулеб букӀараани, дов Абу Бакар асхӀаб, разияллагьу гӀангьу, дов аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ине ккарав гӀадин. ГӀумар асхӀаб диналъеги гӀелмуялъеги цеве ккарав вукӀанги, ХӀузайфатул Яманиясухъе ине ккарав гӀадин. Гьединго цойги, цойги, цойги гъол ине ккарав гӀадилан. ХӀатта Муса гӀалайгьиссалам, нилъеда вихьана Хизри аварагасухъе витӀун, гӀалайгьиссалам, Къуръаналда къиса буго гьелъул. Доб буго хасаб гӀелму, диналъул вацал, жиб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цоцахъе кьун, цоцахъе кьун, цоцахъе кьун, жакъа къоялде щвараб жо. Нилъеда киналниги исламалъул церехъабаца бихьизабуна жив ине кколеблъи дове. ГьабсагӀат аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис гьечӀи. Доб къурайшиязул гӀалимчи вахъине вугила, ракьалда жо машгьурав. Къурайшиязул гӀалимчи. МагӀнаха хӀадисалъул. Киналниги гӀалимзаби тӀад рекъонго, гьагъав чи имам ШафигӀи вукӀиналда. Нилъер мазгьабалъул имам вуго имам ШафигӀи. Гьанчи имам ШафигӀи гӀадин камилав чи щивха вукӀинев? Имам ШафигӀиясда лъалаан хӀадисал, хӀатта нилъеца гьабулебщинаб гӀибадат имам ШафигӀияс малъухъе гьабула буго кинацаго. Имам ШафигӀи ккарав Шайбанур РагӀилаги абун, яцӀцӀалъизе яхъвазе лъаларев устарасда цеве гӀодов кӀине ккана нилъер мазгьабалъул имам, дос ккана дов кквезе, проверка гьабизе хадуб рекӀел контроль. Гьанчи кье, диналъул вацал, нилъеего суал: нилъер цевехъан имам ШафигӀиги дове ине ккараб мехалъ, гьадилан цо живго жиндагоги чӀун рацӀцӀалъи гьабулавгун, досул щиб кколеб? Доб буго, диналъул вацал, жагьиллъи. Доб жагьиллъи рекӀелъа бахъизе ккола, хӀалтӀи гьабизе ккола тӀад. Авараг ГӀалимзабазул рагӀи буго. Цинги нилъеда гъо берада бихьизе гьабула буго исламалъул церехъабаца. Гьебщинаб жоги гӀечӀев чи, иншааллагь, рухӀ кинадасаго бахъула, доб забаниятаца гӀарасат майданалда вехъерхъун унеб мехалъ цинги пикру гьабизе досие кватӀун букӀун. Гьелъ, диналъул вацал, аслияб рацӀцӀалъи рекӀел рацӀцӀалъи буго, гъолда тӀад жинца кинда хӀалтӀи гьабиладан ургъе. Агьлуялде аскӀоре а, тӀалаб гьабе. ГьабичӀищ тӀалаб, диналъул вацал, цинги чӀорого хутӀилаха. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее хӀакъаб жо хӀакъалъунги бихьизе, мекъаб жо мекъалъунги бихьизе. Гьаб агьлуялда нахърилълъинеги, гьез малъараб гьабизеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Къуръан цӀаларасул кьезе. Къуръан лъарал лъималги руго нилъер кӀиго вас. Абдумуслимов Шиябудин. Гьав дир гьудул вукӀунгоха. Гьав вукӀунго дир гьудул. Гьай бихьинчи, гьай бихьинчи. Гьайса, гьайса. Гьанив чӀацацин гъоц вачӀина. Цоги вуго Курахмаев Саид. Вугевани Курахмаев Саид. Гьасул эмен щив? ГӀабдуллайищ? А, вачӀа цони Курахмаев лъил вас гъо Саидали. Васдиан букӀараби. Гьасул эмен ватан гъо гӀаги вачӀана, эмен ватичӀун вац вачӀ. Вац ватичӀун вац вачӀ. Цо тухумалъул чи вачӀанги гьав. ГьечӀев чи? Агьа, щал. Мун Саидищ? Мун щивха? ВацгӀалищ, гьай бихьинчи. Мая, бача квер. Осие гӀоло бачунабги жойна. Дур лъугьараб Къуръан. А? Гьадур кӀанчӀ, гьанир гьанир чӀахъ батана, тимахъиласда, гьанир чӀацукӀев. Осухъе кьеха оце. Цо бащдаб рахъ дуего тезе билавасе вачӀинчӀолъул. Гьанчи, диналъул вацал, гьеб Къуръан лъугьин, гьеб гьитӀинаб жо гуреб, гьеб буго кутакалда кӀудияб жо. Доб эбел-инсул тӀоцебесеб иргалда, гъоб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис гьечӀей, гъоб лъикӀав васха нахъ рател. Гъоб нилъер гӀемер букӀунеб суал буго, эбел-инсуе кколеб нилъеца дугӀа гьабизе. Нилъеца дугӀа гьабуниги гьабичӀониги, нилъеца гьабураб лъикӀлъи эбел-инсуе уна. Мисалалъе, гведе кӀанив къоцаги эхетун гъибат гьабулев вукӀунев я какде вачӀунарев чиясул эбел-инсуе гъосул пайда щибха? Гъосул пайда букӀунаро. БукӀинаха цо определённый жоха. Гъобцин мадар буго цо хӀалтӀи гьабулев чиясул. ХӀалтӀиго гьабуларелги ругелъул нилъер гьаб Къуръан цӀалиялъе кӀвар кье, диналъул вацал, нилъедаго батулеб жо буго. Гьеб Къуръан хӀатта доб лъимаца гьоб халатаб къиса буго бицинаро, гьоб «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим»ила мадрасаялда абиялдалъун, гьоб инсуда тӀаса гӀазаб борхараб куц. Гъоб къиса кӀудияб жо буго, гъодинаб пайда бугеб жо буго. Нилъ ургъизе ккола, диналъул вацал, доб халатаб гӀумруялда доба щиб пайдада нилъеца босилатан. Халатаб гӀумру буго нилъ хвараб мехалъ. Гьаб гӀумру буго къокъаб жо. Нужеца цӀехе, херал чагӀазе, дицаги цӀехола гӀемер. Заман хеханищин, цо къоялде унабула. Гьединаб жо буго гьаб, пайда гьечӀеб жо. ХӀалтӀичӀогон чӀезе кколеб жо гуро, диналъул вацал. Нужгоги рачӀа Къуръан цӀализе, лъималги рачӀа. Батулеб жо буго. ГьабсагӀат цин мадар буго, доб хабалалъе унаан дун цо къулгьу сахаб къоялъила гъова жанив хутӀулан дун гъозе отказ гьабизе рес гьечӀо. Гьанчи, алхӀамдулиллагь, Къуръан цӀалулев дове анани, Къуръан цӀалейила абулев чи ватуларо, лъимал цӀалдезарунха уже. Гъобги мадар буго, машаллагь. Амма дагь ругоха. Аллагьас тавфикъ кьеги. Гьанчи Аллагьас гьал гьанире цӀалдезе ритӀарал умумузулги, гьал мугӀалимзабазулги Аллагьас дуниял ахират кьураллъун гьареги гьел. Лъазе гьабизе жо киб гьанчи. Аммиев ХӀажимурадица мадрасалъе буго 5000 гъурущ кьун. Цалханов Аюбицаги буго мадрасалъе 700 рубель кьун, Абаев ГӀабдуразакъица машгидалъе 5000 гъурущ кьун буго, диналъул вацас 3000, цеги диналъул яцалъ 1000, цеги диналъул вацас 1500. Цинги цоги диналъул вацас 500, цоги диналъул вацас 700. Цинги гъов нилъер машгидалда хӀалтӀи гьабуна, хабихьулебги батила. Нилъер хӀалтӀи гьабурада, кумек гьабурада киналдаго Аллагь разилъаги. Машалла, кутакаб хӀалтӀи гьабуна жамагӀаталъ, 30 гӀанасев чиги вачӀун, кӀиябго этаж цо къоялда жаниб гъос ккун лъугьине гьабуна. Амма, диналъул вацал, кибе бицанги, цого чагӀи рачӀуна хӀалтӀизе нилъер. Цого чи, цо замена гьабунани, берцинаб букӀуна. Цинги росо цӀурал чагӀи регӀичӀила абураб жо букӀунар. Гьаб диналъул жоха, диналъул вацал, гьаб принципиальный жо гуро. Цинги гьезулила абураб жо, дин киназего буго. Поддержка гьабизе кканищ диналъе, киналго гӀахьаллъи. ХӀатта, мисалалъе, гьав нилъер гьенив вугев зубник вуго Ибрагьим. Гъов нилъер росулъ гӀурав чи гуро, гьанчи нилъер росулъе хӀалтӀизе вачӀарав чи вуго. Гьев чияс гьаб машгидалъе гьабулебщинаб кумек дагьаб жо гуро. Цин балъго кьолос, цин тӀатун кьолос. ХӀатта нилъер гваялъул къоялъ гъос 1500 гъурущ кьун бугоан, жинде хӀалтӀизе вачӀине щоларила гъоб къоялъилаги. Щоларев чи нилъеда вичӀчӀуна. БатӀаго гъоб хӀалтӀи гъолего рачӀарацаги гьабулеб, сахаца поддержка гьабуни берцин букӀун. ХӀалтӀи гьабуралщинада Аллагь разилъаги. Гьаб машгидалъе гьабураб жо, диналъул вацал, гьаб буго нилъее гьаб хӀалтӀанагӀан заманалъ бачӀина-бачӀина букӀунеб жо. Киназего азарго даражалде бахине гьабеги, доб хӀисаб-суал гьечӀогун Фирдавс алжаналде лъугьиналъе сабаблъун гьабеги. Гьединго нилъералъе гъов байбихьи, гьаб кумек гьабиялъе Дов кургулав Салманица лъуна гъоб, гъос кьуна лъие гӀарац. Цинги 140 тысячищ, 160 тысячищ гъос кьураб, дида гъоб количество кӀочана. Цинги общий нилъер машгидалда гьаб ремонт гьабун, гьаб кинабниги хӀалтӀи гьабун, 240 тысяч хъван. Цинги гьедагӀан гӀемераб расход уна гьанибе. Цинги цо-цо жал жеги гьанир гьаризеги руго. Цинги нилъер машгид щиб даражалда букӀине кколебилан суал бачӀуна нилъее. Нилъер машгид букӀине кколила средний рукъ гӀадин бацӀцӀадги, берцинги, къачӀангиха. Гьелъ, диналъул вацал, нужеца суал кьоге, машгид щайила къачӀала букӀунеб, нилъер машгид 100-гӀан берцинал рукъзал руго. Цо гъозул даражалалъул бащдалдегӀаги машгид бахинчӀонани, нилъ жамагӀат доб ГӀарасат майданалда машгидалъул хӀукъукъал цӀуничӀеллъун рукӀ. Цередила дол аварагасул заманалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀодоб жо тӀамулеб жо букӀинчӀила, дозул рокъобги букӀинчӀо мехалъ гӀодоб тӀамулеб жо. Цин дозул дила щибали букӀинчӀила, дозул рокъобги букӀинчӀо, дозул ругелда рекъон букӀана. Аллагьас тавфикъ кьеги киназего хӀакъаб жо хӀакъалъунги бихьизе, мекъаб жо мекъалъунги бихьизе. Гьенибго набарил васасги буго, дов Къуръан битӀун бачӀун, машгидалъе Сириялдасан буго, Къуръан буго, чи Аллагьас азар-азар даражалде бахинабеги гьесулги. Цойги лъазабизе жони хутӀун гьечӀо. Гьединго доб понедельникалъ, диналъул вацал, цин лъачӀав чиясул гӀемерал жалобал раккула, доб хӀежалъул документал понедельникалъ жанире кьезе руго. Доб хӀежалде ине къваригӀарав чиясул доб паспортал понедельникалде щвезе гьаре, понедельникалъ жанире кьезе руго, дур гӀемер хьвадизеги доб жо гьабизе санагӀалъи букӀунаро. Цинги гьалъиеги лъазе гьабе доб кьезе бугев чиясде. Гьанчи, диналъул вацал, нилъеца цин жаназа какал цебе гуро зикру бачун нилъеца. Гьелъун цин жаназаду как байла. Нилъер гъуба жаназа буго. Доб жаназа нилъеца хӀанчи гьаниве цевеги босун, жаназаду как байла. Жаназаду какги бан, зикруги бачун, рузманги бан, доб жаназа букъизе ине нилъ. Иншаллагь. Доб, диналъул вацал, нилъер дица гӀемер абулеб жо букӀуна доб жаназа бусурманчиясда бусурманчиясда кьезе кколел хӀукъукъал щал. Салам кьураб мехалъ нахъ буссинабизе ккола, гӀахьадараб мехалъ гьас «АлхӀамдулиллагьилан», «ЯрхӀамукумуллагьилан» абун жаваб гьабизе ккола, унтараб мехалъ щвезе ине ккола, хвараб мехалъ жаназа букъизе ине ккола. Гьаб жаназа букъизе ине кколел абураб жо, диналъул вацал, нилъер цо-цо гӀадамазда бичӀчӀун гьечӀо гъоб. Босун жаназагун ина букӀуна жамагӀат. ГӀодор кӀун цо алъургун ратула гӀадамал. Гъул сунду хӀакъалъулъ ургъула рукӀунелдалъа. Метер сезе гьавги вуго гъодинго восун ин. Гъодин бегьуларо, диналъул вацал. Жаназа букъулеб мехалъ регӀун вугевщинав чи гӀахьаллъи. Нилъеца бусурманчиясул хӀакъ тӀобала букӀунаро. Гьаб жо дица цо-цо гуро абула бугеб, кӀи-цӀо гуребги абула. Гъоб годе кӀанир чӀараца цоцадегӀаги абе гьагъаб жаназа бугеб мукъизе ина итлъайилан. Кин бусурманчи вукъизе инаго гъова гьакъач гӀадин кин чӀолев? Гьеб жо буго суал. Гъоб магӀарухъила цо-цо бахъ гӀадат бугила абула, доб кӀал кквечӀев чи, цинги рузманалде унарев чи вахчулила. Цинги гъоб рузманалса гӀадамал рачӀине аха. Гьал нилъеразул цо одарённыйго, цо ничечӀолъи буго цо-цо чиясул. Ургъизе ккеларищ, диналъул вацал? Мисалалъе, цониги чияс иман лъоларила жинде бокьараб жо диналъул вацасе бокьун гуронилабго. Мисалалъе, гьасие жиндир гӀагарлъиялъул цо чи хванани, цадахъ поддержкаги бокьула, гӀахьаллъизеги бокьула. А чи ярал хванани, гьав цинги будун-дибирасги гъосул цо кӀиго чиясги вукъилаго. Гъодин бегьуларо, диналъул вацал. Жаназа букъизе ккани, регӀанщинав чи къватӀиве лъугьа. Нилъеца машгидаласан ахӀула, ватсапалда хъвала, информация гьечӀилан абизе бакӀ гьечӀо. ГӀолохъаби, гьанчо жаназа босе гьанибе цебе. Гъоб гъоркь тӀамун бугеб жоги босе гьанибе тӀамизе, цин нилъеца жаназаду как базе буго. Цинги зикру бачина, Цинги дальше гъой.